Munyi tajai nepan dedan perawan lintang nama tek ngebau munyi ruai ngebau tatai panjai nyemetang. Nama tek nyada munyi nyawa nama tek ngangau munyi orang. Nya tu mu iya. Ugi ana jalit tu. Nyadi aku tu ukai ngangau ngapa ukai ngangau saja laban aku deka ngangau ke bala Labung Mireh Pasukan Dayak. Lemai tu sehari tu kami beserakup ditu betemu begempuru ditu. Ngemai ati tuchi mai ati beresi. Nyadi kami sehari tu ukai ngangau kita ngapa ukai ngangau utai saja kami mantai ke piring kami mantai ke ading kami mantai ke tuak kami mantai ke arak. Dikena kami ngangau kita ari Panggau Libau datai nurun ngagai penalan kami kitu awak kita sama ngesah baka ke dalam mimpi segulai sejalai enggau kami sehari tu ngerandang jalai ba Bintangor tu. Awak kita nya legi nurun ari Panggau Libau anang nurun ngepa anang nurun saja bai kita pengaruh gembar tubuh ubat sergap genap sempa ambih sempa lengih. Tambit alu besekang pintu kita. Anang betinggal. Nyadi kita megai mai batu puli, mai batu padi, mai batu duit, mai batu ringgit, mai batu ratai, mai batu lempang dikena kita magi kami anak mensia anak uda kena kita nyilih piring kena kita nyilih ading kami. Awak mimpi kami begulai enggau kita enggai ngasi nyidi bisa nyengena. Pia mega kami bebiau ke pengaruh kami ke bisi ke debai kami bisi ke debantai kami ditu awak kita nya enggai ngerak semua utai nya. Enti semai tinduk tego kita kaki tego ke jari awak ke angkat awak kita enggau awak ke utai nya enggau ngarung kami sehari tu legi. Pia mega baka kita ke tubuh kusung nadai utai ngarung nyadi kami tu negi minta kita bela begembar meh. Awak kita nadai setika nadai pengawa kami tu ngarung kami tu nulung kami tu mandung dibegulai enggau bala sida. Panggau Libau Lenat Tebiau Tekai Isang awak kitai sama disangkung bala Petara aki Petara ini kitai ke saritu. Awak ke baka leka ujan ngelian labuh ari langit baka nya Petara baka nya rezeki datai ninggang kitai labuh kitai ke datai bisi bebendangu saritu legi. Pia mega kami bebiau ke Kitai ke megai pala, kitai ke megai tubuh, kitai ke nyadi ketuai orang awak kitai tu semampai kering semengat, semampai liat ati. Megai orang taja kitai tu enggai ditempuh macham penguji awak ke pending kitai liat awak semengat kitai kering awak ke tubuh kitai enda lemah awak ke semampai kering ninga jaku ninga ninga utai kena manah datai ngemar tubuh kitai. Pia mega kami bebiau ngagai bala YB, ngagai bala menteri, ngagai bala perintah ke berempu tanah ke ba menua anu kami berindik sehari tu ngagai bala antu ngagai bala petara kita ke nguan menua Bintangor sehari tu awak kami enda salah singkang, awak kami enda salah sipak, awak kami enda salah redah, awak kami tu lagi bejalai lurus bejalai alus, awak ke utai bisi neku kami nya lagi tau lurus ti ke melintang nya lagi. Enda ngachau kami, enda ngeregau kami. Awakka semengat kami semampai kering enda entanyal enda ensugau ngagai utai bukai. Gayu guru gerai nyamai kami ke datai saritu dilindung kita ditulung dipayung kita nyema kita bisi ngemai batu ngemai pengaruh awak kita negi datai lalu nyua nya segenda ba depan mata engkah dipiring engkah diading anang lalai ba teluk dinding anang engkah ba utai sebelah tanah kena dipeda. Awak kita nya negi lalu nyata nyadi pemimpi lalu lalu nyeruga nyadi saksi lalu dicerita kami ngagai setiap pelusuk negeri. Orang Panggau bisi datai nurun bekeberai baka leka ujan nanda kita bisi nurun datai engkayun kami begulai sejalai enggau kami saritu. Baka nya mega kami setu nenggi bejalai ngelingi pasal Bintangor. Awak ke semua utai ke tujah utai ke tengah kami nenggi semua nya lurus magang au. Semua utai nya nenggi ati kitai tuchi, ati kitai beresi, sema seko utai salah singkang, salah jako, salah sebut. Pengawa kitai ti bisi ngai nyadi, utai kena chukup, utai ke enda nyengenda awak ke bala Petara nyukup ke manggang, awak ke bala Petara nekup, nekup utai ke enggai nyadi. Nya guna kitai mantai ke piring, mantai ke ading awak ke semua utai ke nya tadi utai ke melintang, utai ke enggai nyadi digaga kitai tadi dilurus ke iya magang saritu. Oohaa nya. Oohaa! Angkat amih, angkat lengih kita Petara ari Panggau Libau Lunat Dibiau Tegang Isang kita ke nguan menua Bentanggur tu legi. Enggau kami bejalai. Awak ke semengat kami tu kering nyaing negi nya. Jenak dia kami ka tesunggur, jenak dia kami ka teperiun negi kita nyagu kami. Kita ngidup ke semengat kami, kita nampung seput kita baik kita. Utai ke ngelemah tubuh kami dia. Diatu kami tu udah bekarung begulai kita berasai nyaing berasai kering. Ooh, gayu kami ke senuku gerai kami sempenai kaya ku Petara. Gayu guru gerai nyamai chelap lindap kami ngenuan menua pia mega kami ngarap ke pengelima kami benua tunggal tu mimpin megai kami ati lurus, ati ti tuchi, ati ti beresi nya. Ooh, gayu kami. Okey. Sa diatu kita aku ka mai kitai semua sekali. Adil Catalino bejermin ka Saruga besingat ka Jubata. Ni Dayak? Ni Dayak? Sapa Dayak? Wah! Tinduk bepega pengingat. Au! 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 Okey, nyadi diatu kitai berengkah ke program kitai kedua. Nyadi. Ulih video nah. Ha? Coba. Okey. Ambil ambil dulu. Ngin, pegai lu. Okey, jadi kita diatu sida berka perarakan diatu pukul semilan perarakan jadi diatu tentang perarakan bala bejalai pasar Bintangor. Nulung ngagai piring ke. Okay, stay tune begulai enggau MC baka ke sehari tu okay. Begulai enggau kitai ba perarakan okay. Apu jimat dah di minggil nya dia. Itau ku aku. Minggil. Kalah tak. Aman tak tinggi. Aman. Nginsap ba dari nginsap. Up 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 anak guai. Ini terdepan. Anang kau semak. Jarak belakang, jarak belakang. Nadai hari nulis ba Facebook lagi nulis ke. Buka besai agi au. Jarak semeter depan semeter pergi tepi tepi. Okey jadi ini perarakan nak bermula jadi perasmian dirasmikan oleh uh, ketua mereka. Jadi diorang uh, nak. Terus bejalan mengelilingi bandar Bintangor ataupun pasar Bintangor. Jadi stay tune dengan MC tengok apa yang mereka buat jadi kita teruskan. Bendera selat selat bendera chelum merah kuning chelum merah kuning. Selat bendera merah kuning chelum. Okeylah beginilah keadaan perarakan pagi ini di uh, Bintangor. Jadi teruskan bersama dengan MC mengikuti perarakan kita ke mengelilingi pasar Bintangor. Okey, di Bintangor. Bendera bendera Sarawak, bendera depan depan. Okey. Tumu 5.30 pagi. Tau. Meda orang start nyadau ko tanya din semua dah ba start semua. Start hari mula tanya lah. Maya, maya. Cikgu maya. Papa Rock. Cikgu maya Papa Rock. Susun dulu, susun dulu. Boleh kita pasang ya. Besok kita menggerak Panglima beliau tengah video berdepan khusus saya. Guru siang, ini guru siang ya. Guru siang. Mencak babi, mencak babi. Okey, bye. Dia tu uh, benung ka bebancak uh, babi dia tu jadi MC enda ulih uh, meda endar ke. Bancak babi. Bagian pemotongan ya sida pandak dekat gila. Tu bukan dia. Okey, ada tu kita tahu pesan kita dah Anak ambil panggil lagi pegang je, pegang je. Jalan. Pegang jalan. Ambil sida jalan. Mengai piring, Ambil sida ya. Jalan. Jalan. Okey, ya kaki orang. Ah, kaki orang. Okey. Okey, kita dah tahu okey, sudah ada belakang yang nampung kita. Okey. Kita boleh tak berubah jalan. Okey. Jarak ingat. Bawa Jalan yang buka kanan, Dino mengangkat dia. Dia tahu kita buat langkah kaki kanan, membuat kita jingkang jalan miti babak pasal tangguh. Bah. Jarak, jarak jaga, jarak jaga. Okay. Jarak jaga, tusun dulu, tusun dulu, jarak lurus, pansut, pansut. Okey, tiga, tiga, tarik ingat. Dira, dira. Benar, bang. Ambil putusan jarak lurus, bang.